Ğurbunə duston, əmə ımru Vazəru ru bı cəbhədə nıştəmon. Azim, Rafiq Cəlilov, Mehdibəy müəllim Səfərov, qılən çəmə şair, publisist Tofiq Nicat nıştəmon. Imruj Tofiq Nicat de Mehdi müəllimi xəyli vaxt be yəndı vindənıbin, xəyli dıldarşon kay. Sə pidəm əvon ıştə əğıləti xatiron, ya sə cıvonə vaxti xatiron qılə-qılə. Mehdi müəllim, şıməku bino kəmon. Təşəkkür kardəm bə şımə, Rafiq bile, ve sağ bıbən ki, şımə deştə maşini çımı əğıləti həmro, çımı xalqi mərdə zoə, xəyli vaxt ki, bəçəy dimi həsrət mandəm, Tofiq, şair Tofiq Nicatım peqətə vardəniyo. Əv 10 sor çımı nav mı vinde kərə, bə vaxti az Artizan kandedə bim. Çımı dastonə tulədə, ay Tofiq, bəndən ne vote, az əni şedəm. Xıdavəndə şukur ki, ımsor oməm. Mı de Tofiqi de əğıləti co. Tofiq hərçənd Sumqayıtədə yo, bə şəhəri əğılbe. Əv Şarco mamu şəhərədə, Sumqayıtədə, deməli, jidəbe, şımənən çəy, tınən çəy rukə beş, tı bəvədə lap qədəli biş, hələ. Tofiq əvo, misal üçün, 3-4-minə sini vədə, əmə qulqulonə hənəkə kəmon, pıl-pılonə hənəkə kəmon. Əşımə molon nəbekənə yo, əmə əvoydə çəmə, əmə əşımon molon, həvən əvoydə əmə. Əşımon bə Vazəri Uruşko ismi çəmə diyedə, və dənıştimon, tovıstonone. Ha jıqo-jıqo har tovıston əbi vote ki, Tofiq əvoy və çəmə əğıləti co ən çokə xatiron, dostən, rujə ruj mandən. Peşə əmə həmə yol bemon, az şem bə Boku, Tofiq Sumqayıtədə boştəş kəxəvand be və to əmə peşə 90-minə soronədə əmə iyənədə Tofiqi i vırədə vərə vindemon əkəmon. Çunçıko ki əmə həm Tolışi mədəniyyət mərkəzədə, həmən ki Tofiqi ve çokə ofəyəmon hestbe. Çokə şeiron ənıvışti, həm tarixi məqalon, ə vaxti əmə Tolışi Sədo qəzetədə çəy məqalon ədəmon və çəy nıvıştə şeironədə vətənpərvər hissi. Şımə təsəvvur kən ki, ım həm tırki zıvonədə mukəmməl şeiron ənıvışti, həmən tolışi. Xonəxo Sumqayıtədə yol bə, nadir qılə hadisəye, Sumqayıtə əğılon əksəriyyət tolışi zındəni. Bə ğabiyən hiç 90% zındəni, amma Tofiq həm tolışi zıvonədə çokə şeiron ənıvışti, həmən ki tırki zıvonədə ənıvışti, ımrujən nıvıştedə. Tofiq, mı həqiqi mənada ve şovim ki, tı oməş. Əmə əğıləti co, ısə əmə həmə, ısə yol piyəmerdimon, əmə ye. Əmə ha 66 sinmon heste, çımı səs, ıştən səy muhime, tı xəş oməş, tıni vinde əvəz. Xəşə con bış bəyə, xəşə con bış. Sənən qılə qəp bıjənəm. Mehdi bəy həqiqətən dosti votdə. Əjo əğıləti co keynə tətil əbi, ya şoşo əkəm ki, bə di şedəm. Bəşem ıştə dusti bəvindem. Jıqonə liki həmişə məhəbbət çımı dılədəy. Keynə imkan karde zındəm bə liki, şoşo kardedəm. Həminə ruji bo mıro ide. İde. Ha jıqo. Xıdo şukur, coy nəvodə. Əncəx mı tıku xahiş kardəm, rico kardəm. Gələn səfə omedə ıştə şeironədə. Bəle. Əvoni biyə, bıdə, əmə bə əğılon bıdəmon. Tı zınə çı curə şairiş. Az, yəni ki, ğabən ım ıştı musbəte, ğabən ıştı mənfi cəhəte. Kali şairon hestin, hələ ımruj qıləy çi qələm dərhal nıvıştə sati, dərhal əy bə jurnal doydən, dərhal 10-15 qılə şeir bedə, qırdə kardən, kitob çap kardən. Amma az ımi səhi zındəm ki, ıştı ənə şeyədə, arxivədə ğabən 1000 qılə şeir heste. Amma tı əvoni bə dim bekardəni, ay Tofiq, ay bəştı di çı qırdə. Tı əvoni zındəm ki, tı sadəcə tınədə qılə şey ni, yəni qılə, bıvotəmon, çokə votəni, jıqo ıştəni reklam karde, jıqo şəmbazəti, əv tıku ni, tı çı curə xarakteri, ce tı çı ımrujnə ruji odəm ni, ce tı ğədimə ruji odəmon. Ha, ve sağ ol, Tofiq. Mı hətə sağ ol, tım nıştəmon mayo, çəmə Vazəru kəno, ruy sırsır kardə. Yo nıştəmon qəşəng çay sıçədə. Vallah billah, bəsə ımrujnə ruji sə bo mıro çokə ruj, mumkun ni ki bıbu. Az, tı zındəş, Rafiq Cəlilov çəmə xalqi ımruj ictimai, mədəni, hə, bütün hadisonədə Rafiq ımruj navəşəne. Mı bə Şahruzə mamu, Xıdo rəhmət votəm ki, bıdə çımə kimi zonış bə çəmə xalqi həsr kardə, hejo sədə tı, hejo Rafiq Cəlilov, ıştə rujqari, ıştə ımruj jimoni əsas hissə bəştə xalqi mədəniyyəti, bə çəy ədəbiyyati, bə çəy jurnalistikə, bə çəy, bıvotəmon, tarixi həsr kardə. Az bə şımə dənənən təşımə votdəm və şıməni maç kardəm. Təşəkkür kardedəm. Az tolışim. Rəqən peqordoş tolışim, rəqən peqordoş tolışim. Az co millət bəyəzim. Im çımı xunədə. Yəni mı deştə tolışətiyən həqiqətən ve fəxr kardəm. Əşi, Sumqayıtədə ənə tolış heste, bə ğabuyən nimə milyon tolış heste. Axı əvon çoknə bedə ki, tı, ıştı bəyə, şımə həmmə, ıştı əğlon, həmmə, ımon moə zıvonədə çox şin-şini qəp jəydəm. Çoknə bedə ki, əmondəyon qəp jəydəş, əvon bilmirik biz öz dilimizi, yadım biz öyrənməmişik də. Çoknə bedə şımə Şahruzə mamuku əsas bə şıkırə be, ya muhiti şımənə jəqo karde, şımə bəştə xalqi jəqo məhəbbətin bə əməl oməşən. Çanı rosti, çımı amu əvəy bə çəmə sə. Ya Naibə mamu bıbu, ya Şahabə mamu bıbu, ya rəhmət kəvon, çı diyo oməy bə əvəy. Ya çımı pənə jo şımə kə əvəy. Nə ki çımı pə, bəli, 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 bəli. Şımə kədə əbi, nə kişi? Mıştənən əğləti yolmam şımə kə. Çımı Xıdo rəhmət kə, xanım Rəna mamu moə əvəy, əv çəvon kədə nənde, nə votəl şedəm, Samyazo kədə mandə. Sürəya nənə, Xıdo rəhmət kə. Xıdo rəhmət kə, əmə. Yəni əvon omeədə çımı ümumiyyətlə marağım hestbe, mı urusi zıvoni zındəbim, iminci. Tırki zındənıbim. Ha, qıləy şey bıvotım ki, Mehdi müəllim, Tofiq Bokuədə yol bə. Desə 3-4 yaşi Bokuədə jiyəm, Bokuədə moə mı bə. Peşə bə çəmə rəhmətli pə Sumqayıtədə kəş hındə, ıştən vıjnəşə, Bokuədən kəs əzıni, Sumqayıt bə xanoğlənə mamu qornə ki, dəy hamsiyə bıbu, Sumqayıtədəş kəş peqətə. Ha, yəni Tofiq bəy qornə votə ki, az urusi zındənim, yəni Bokuədə yol bə. Yəqin urusə bağça doəjəndə. Ne, ne, bağçadə. Bağçadə hamısını urus verdi. Ha. Mı tırki nəzım. Əvon əğlon qəp əzənin sobədə. Az əminım diyəkən bə çəvon qəpi, hiç sə nərəsin. İyən xonəğon omeədə çəmə kə, yaşinə odəm nəni, əmma əvon çımı marağ hestbe, bınıştım quş bıdəm. Əvon çiç qəp jəydən, çoknə qəp jəydən. Əm maraği mınış peqəşe, yəni, votəm, məni urusi zıvoni hiç zıvon zındənıbim. Tolışi zıvonım omutmim. De çəvon hisob. Afərin. De sıprişon, de çəvon hisobi mı omutme tolışə zıvon. Ha, sən onu jo kədə qəp əjəni, çımı pımon qəp əjəni, bə tolışi qəp əjəni. Ha, yəni kədə məktəb hestbiyəni, tolışə məktəb biyəni çəmə kə. Əsl məktəb. Ve hurmətinə tamşəkon. Mı, ımi az, ım video, mı icazəm sə Tofiq Boliku, az bənom bəştə səhifə TikTokədə, YouTubeədə. Şımənən quş dəjon. Yəkən ha. Bax, bu otdəjon, ve kəson vonə vardən ki, əşi, biz şəhərdə böyümüşük də, bizdə nə günah var, biz öz dilimizi bilmirik. Yəkən, yəni ki, vonə vuruş vay lazım ni. Imruj ğeyrəti ruje, ımruj moə zıvon insoni səyku bə po, insoni şəxsiyyəti təmom kardə ən yolə dahi keyfiyyəte. Əmə bəpe həmə bəştə moə zıvoni sədaqət nımunə ifadə bıkəmon. Əmə bəpe ıştə əğlonən bəştə moə zıvoni. Dınoədə ımruj hampoçəti, hampoçəti ilə insonon arədə ni ki, hampoçəti xalqon arədə heste. Kon xalq çoko hampoye, bəştə zıvoni, bəştə mədəniyyəti, bəştə mentaliteti xıvand beşdə. Kom hampo ni, şən bə şıkıre, kali vindəcəni, diyonədən, bəvindeş ki, çəy çəpon ojin, çəy kə, kum təkədə fılon, əmə bə rujədə bəpe nıbəmon. Əmə bəpe ıştə tolışə kəy çok çiku tum kamon. Çəmə bəpe ıştə tolışə kəy iminə bənəvırə çəy zıvone. Əve bəpe əmə be bənəvırə kəy nıdoytəmon. Çəmə zıvon nıbu, çəmə hiç bənəvırəmon əbıni. Az şıməku həmə rico kardəm. Bənə qıləy sıprişi, ımruj az sıprişim, Tofiq müəllimən sıprişe. Rico kardəmon ki, bəştə zıvoni həvand beşən, əqəm zındəni bıjınən, səy nışudən, cəhdi bıkən, ıştə zıvoni umutən və bəştə əğlonən əy umutən. Mehdi müəllim, Tofiq yo qılə tezis vote, voçe ki, yəni, əğləti co, əvon bə çəmə kəy, çəmə tolışi qəp əzənən. Yəni sıprişon. Əsətdə sıprişon bə çikisə kəy şedən, cəhd kardən ki, tolışi qəp nıjənən, əğlon dehərdənon. Yəni ə tezisi rost kay lozime ki, ya tolışə kəy şedəsə, de tolışə əğlon tolışi qəp bıjən. Bəli. Yəni ıştı kəy, co kəsi kəy, fərğ ıştı, xəbə bısən çoknəş, vəziyyət çikoye, əv ıştən qıləy yolə koye. Ve sağ bıbən Mehdi müəllim, sağ bı Tofiq bıdə, az bə şımə həmə ıştə təşəkkuri votdəm, ve sağ bıbən.